parsaripeon dongan huria ni Tuhanta. Ro do hami angka bapamu simatua. Di na pasahathon dengke upa tu ho. Paboa na ho pamasumasu doli. Asa gabe keluarga na berbahagia ho tu angka tingki na ro. Dison huupa hami dohot dengke. I ma dengke siudur-udur. Asa udur hamu di dolok ni borua laho mangulahon angka na hudok pardenggan na pangulahon. Dengke na ganjang. Sai ganjang pasupasu ni Debata laho mangulahon angka tingki na ro. Asa gabe keluarga na berbahagia hamu. Asa dison dohonon nami sian bapamu dohot simatua. Asa sititi sihompa holong ni Jahowa, tung songon on dope dapotan ma hami, laho mangupa ma dabona, mangupa tolu hula Tuhanta ma, sai didohot ma di hamu na pasupasuna. Sidok ma, jalan kita. Oke. Iya, suak, suak dulu, suak. Mana beras itu dulu, eh? Oke. Jadi, kalau beras, bisa kita. Oke, lalu. Jangan terlalu banyak. Sedikit-sedikit dulu. Iya. Oh, iya, iya. Oke. Ya. Songon i ma di hita na pasahathon i. Asa dison hita di on. Songon i ma di hamu dongan sahuta nami. Na ijangkon nami ma haroromuna, i ma dongan sahuta nami, dongan sapardiatean nami na adong di luat on. Hami sian on raja i ma hulahula nami ma panutup ni panjouon nami. I ma hulahula nami bona ni ari ma tulang-tulang sahat hulahula naposo. Hupasahat hami ma tingki tu hamuna dongan sahuta. Nami Lumban Toruan manang Toga Sihombing. Na paduahon bona tulang nami Raja Simanjuntak Tuan Somanimbin. Tulang nami Raja Simanjuntak Tuan Somanimbin. Hulahula pangalapan Raja i Hutagalung. Hulahula na martinodohon Siahaan, Pasaribu, Siahaan, Simarmata, Simangunsong dohot Simanjuntak. Tulang na robot nami Raja i Lubis, tulang mangihut nami Raja i Lumban Toruan. Raja nami, di jolo ma tulang nami Raja Hutagalung. Di na laho mandapothon hami. Asa hutomu hami tulang haroromu, di na laho mandapothon hami. Ro ma hami raja nami. Eha. on tu roha, na pasahat angka parbue di hamu tu hami. Songon i ma di hamu na raja tu Situmorang. Di amang boru nami. Naeng tolap nami ma haroromuna laho mandapothon hami tu tonga ni bagas nami. Asa mangarade ma hamu amang boru nami, saut jalo hami angka gondang. Ala naung ro do joujou ni raja ni hulahula nami, i ma Silitonga, tuan di Bangarna, naeng horas ma hami Ompu Tuan Situmorang, boru bere berena, na laho mandapothon nasida. Alani, baen ma gondang somba haroro nami manomba si raja ni hulahula nami. Anak nami dohot parumaen nami, sian jolo muka di joloan nami, asa na boi hami annon sarampa laho manomba hulahula nami di haroro nami. Songon i ma. Jadi parjolo ma ninna, jala nasida parumaenna. Oke. Jadi, apa, parjolo si Tondi na hudokkon i na di ampang i. Asa tapaborhat borunta sian tonga ni bagasta laho mandapothon bagasna. Boha hamu so? Dia na boru, dia boru, asa dihuti si Piri Tondi. Boha nami, na mangarai hamu, asa huta hami, huta nami, baik, baik, hamu, baik, baik. Unang so sangka hamu, naeng tu dia sude au, alai na pola. Oh, hamu ma hita. Nami, dohot anak nami sian tonga ni bagasmuna, antong, huboan hami ma gondang nami. Amang pande nami. Ala ni na boi parumaen nami nama hami dohot anak nami sian jolo ni raja ni hulahula i, baen ma gondang panomunomuon ni parumaen dohot anak sian jolo ni raja ni hulahula. Na opat tusi ma. ni ari nami, ruma horbo manang parna, bona tulang, ruma horbo manang parna, tulang Siagian tuan di bangarna, tulang Narobo Hutauruk, Naipospos, tulang Pangalapan, tulang Mangihut Hutagalung, hulahula na martinodohon, Siagian tuan di bangarna, Siburian Simatupang, Siahaan Silahisabungan, Sembiring Silahisabungan. Raja nami, sangap do hamu di hami. Di jolo hamu sipaimaon, di pudi hamu sipaimaon, di jolo siamun. Tandok di bagasan tingki on tung pe, di parpudi na hami mangido sahat sian hamu, asa ro hamu mangohi boru nami. Sahat partingkian di hamu raja nami, on pe di hamu parmusik nami. Ala naeng manjalo hulahula nami nama hami Situmorang Sibutu Ama, baen ma gondang na hombar tusi. Di hamu bandara ro. Dohot parumaen nami, Sambuta Medika, baen ma hombar na hombar tusi. Tuhan, ala dilehon do di hita hahipason, boi hita marpungu di acara ni anggi nami, dongan sakarejo nami, si Eka dohot si Freddy, di bagasan hahipason. Jadi, dison amang inang, ro do hami sian keluarga besar Rumah Sakit Meta Medika Sibolga, kebetulan kedua mempelai sian Meta, jadi ro do hami dison, dongan-donganna, mandok dohot berbahagia atas pernikahan adik kami Eka dengan Freddy. Semoga adik kami langgeng sahat tu saur matua, hira dililiti andorna. Jadi dison, ndang so sadia hami na ro, alai halashon ma di hamu amang inang, keluarga besar Situmorang dohot Silitonga, kebetulan na boru Panjaitan na mangalap Situmorang tong. Jadi, dohot berhadir, ala kebetulan lagi di luar kota, alai turut berbahagia do tong pimpinan nami atas pernikahan ni anggi nami si Freddy dohot si Eka. Jadi dison adong do saotik diboan hami, unang bereng hamu sian gelleng balga na dipasahat hami, sian dia ma boi mambantu tu acara tu na sempurna. Mungkin dipasahat dongan nami. Tingki on, pandok mauliate hita tu Tuhan, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta parhorasan manang di hita saluhutna. Songon i ma nang di angka ianakhon nami, iboto nami, lae nami di bagasan tingki on. Di holong ni rohamuna, di na marlas ni roha tongtong hamu, di na manjalo pardongansaripeon i ma anak nami, parumaen nami, si Freddy dohot si Eka. Jala dipasahat hamu do tongtong parbue ni holongmuna. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa bagot do na marhalto, dolok do na robean. Horas ma hami na manjalo, tu tambana ma di hamuna na mangalean. Tioptiop nami ma on di hamuna. Adong do huparade inganan parmanganan, andorang so mulak hamu pangidoan nami, marsipanganon ma hamu di inganan na huparade nami, songon i ma. Tuhanta, parhorasan ma di hita. Dison dibaen hami tingki di hami, horong ni hulahula Situmorang. Nunga di hami ro dison, jolo hami nangkin bukti-bukti nami, angka amangboru. Jadi, las roha nami, i ma di pesta pamasumasuon ni bere nami dohot boru nami. Alani, na huboan hami nangkin boras pir dison, songon hata ni natuatua roha nami, pir ma na pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhut pamoruon nami, luju-luju ma nang angka pangomoan. Songon i ma, songon i ma hami. Mauliate ma di hamuna saluhutna, di hamuna nami, tanda do nami, holong hamu maradophon hami. Asa hami pe tong marsayang ma. Huta, baen tama ma gondang. Tarutung do gondang na tio. Tarutung do gondang na tio. Nasi tio tio. Tarutung do gondang na tio. Horas. Songon i ma tulang. Di boru nami, buat hamu juga bisa simpan nama dua raja. Hami di boru nami. Jalo ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on. Mudurudur anak dohot boru di Doa sama-sama yang buat apa ini? Iya. Dulu, Pak Ayah. Semoga Ayah bisa panjang umur, sehat selalu. Luar biasa. Di amangboru nami dohot namboru nami. Di naung saut anakmi gabe helangku. Dison ro do hami hulahula pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Didok na tuatua, asa ganjang ma umur, na martonggo, asa siganjang umur ho 17 taon tu angka dalan ni pangomoan. Asa galinggang ma garegar, tangki ma gabe oaran, asa tubu ma anak na marhaha-maranggi dohot boru na marhaha-maranggi. Pasahaton nami ma ulos pansamot on. Asa tongtong ma gabe ulos pangkopol ma on di hamu. Saut-saut ma on di las ni ari, ulos-ulos ma on di las ni ari. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Ulos boru dohot mandar hela. Ulos ni boruta. Mena, mengkel mo, mengkel, mengkel. Asa gabe ma marboru. Diboto ho do sejarah ni Tuan di Bamarna? Molo Tuan di Bamarna, ingkon tuan do dohot roha. Unang da, ate, unang holan goar tuan. Ate, nga tuan, Bamar. Jadi molo Tuan di Bamarna ingkon na malo, manganju ingkon parnaut na bidang. Diboto ho do parnaut na bidang, unang pe na bapa dohot oma. Boto da, ndang na mora hita. Ate, boto, lungun. Jala dongani ma ho pambina ni keluarga ni tona. Hupaborhat hami ho di bagasan na las ni roha, marhite ulos na ganjang on. Asa tutu tu Debata ma tubu ni ho. Tusi ma ruku dohot tengah marlangka. Tusi ma dapotan. Nangka ma musik nai. Ah, mandar hela, mandar hela. Sebagai orang Batak kita itu tandanya kalau hela ada mandar. Jadi nanti ini dibawa ke rumah sedikit lah kalau ada undangan, ada pesta. Kenapa dia baru dipakai lagi? Pakai ke paradaton ya, enak ya. Iya, kan mertuamu pakai ulos. Iya. Asa ganjang umur ma amangboru. Asa ganjang umur ma amangboru nami. Jadi ma di amangboru nami. Sahat ma solu satu lagu di keras, satu kali 50. Saur kita semua. Musik, musik. Nah, karena sudah menerima pemberkatan adikmu dari gereja, ya, di sinilah kami orang Batak memberikan ulos, ya. Ini ulos dandan, ya. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Sehat-sehat mama, sehat-sehat kita semua, ya. Di sini kami sampaikan ulos ini, kami mengucapkan banyak terima kasih. Pasahat ma. Pasahat ulos. Musik. Oke. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Molo tung adong permasalahan, molo na besar, molo adong na tos rohamu, asa ringgas. Asa aek sihohot. Leleng pamangolu sahat. Bisa ma mata. Sahat. Boru na marhusari, jala anak na gabe raja panusunan. Jadi, sasada solu, katutukian. Sapa sude angka ulos na laho sitahonon nami tu hamu. Dalam ngomong ma, pemilu, pemilu. Lam rat dia. Berarti. Ate, on ma ulos ni punguan sian hita da. Songon i ma di ho boru. Ro do hami sian punguan ni pomparan ni Tuan di Bangarna. Di silas ni roha nami di bagasan sadari on. Nang hami angka mangula bapatuan saluhutna dison. Na pinapungu ni las ni roha. Jadi pangidoan nami unang ma dison las ni roha i na. Di hami angka bapamu. Da. Dison na pasahaton nami ulos las ni roha nami, parpudi tangiang nami ma. Da. Asa tu tutur mata tu tutur mata. Pasahaton nami tu hamu ulos na ganjang on. Asa ganjang ma umur, ma umur, ganjang umur, ma umur, tu tutur mata, dalan di pangapon. Untuk kalian dua, hari ini tamba parhobas di punguan Tuan di Bangarna, marga Situmorang. Senang ni, senang, senang. Sonang do rohanami anggi Maen Pariban. Di haroro ni pariban on, sada ma hita di sude punguan ni Tuan di Bangarna rap mandukung hita. Sama-sama kita mendukung kalau ada adat di empat marga tadi, Tuan di Bangarna, ya. Samanya kamu dengan kami. Kami duluan dari kamu, ya. Ikuti aja kami nanti, supaya kami bisa menuntun kamu seperti kami marhobas hita. Tapi itu kebanggaan, ya. Jadi doa kami dari paribanmu, bapak, apa semua lae ni parboru bere, semoga jadi keluarga yang bahagia, cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Itu aja doa kami. Kalau ada kami bawa oleh-oleh, itu karena senang hati kami. Ya, cukup seperti itu yang bisa kami, parmusik nami.